malumenza nshapita makumi abiri neumwe. Bamane kulayangana nabo twetu kubwela mu majuwa kuya buludi kuchidila cha Kos. Bucha twetu kufika mu chidila cha Rodos. Tumukamo twetu kuya mu chimenga cha Patara. Twetu kusangana mu majuwa ayaku Fenisia. Ketetu kubwelamu kuya bafika pabuipine Chipre. Mwabe uva chidila chimweneka kudibo kudietu da Bakaji. Twetu kuvita kuishi kwachi kuya ku Siria. Twetu kutuluka mu majuwa Mutiri. Waluke mwabe uva majuwa ne bwakushiya bujitu. Twetu kusangana mu bene jitaba kushala na bulumingu lujimu. Ima mwimpe kubasonsola wabambile Polu ne kuyimu Yerusalema to kadi lumingu alujika. Twetu kutunguluka ne lwendu lwetu Benedita babonsu Bakaji babu ne bana kuya kutushindikisha to ne kumpenga kwa chimenga. Twetu kutobinu kumwelelu wa mai manene kutendelela mvide mukulu. Bamana kulayangana nabo twetu kubanda mu majuwa Benedita ba kupengana kwabo. Twetu kumuka Mutiri kuya mu Pletomais ke mutu babajikisha lwendu lwetu lwapa mai nanko. Mu Pletomais twetu kuya kukumbula Benedita ba kushala nabo dituku dijimu. Bucha twetu kutunuka ne lwendu kuyila njila waku Makasi kufika mu Kezarei. Twetu kuya kwa Filipi bulongeshi walumu lwa disanka kulala kwenda. Filipe uvu waku bantu mwanda mutekete bava basungwile mu Yerusalema wakwambulisha bapostoli. Uvane bana bende babakaji banayi kabayibasela. Bava bambi bamanyisha bantu bivamvile mukulu mubambile. Twetu wana kushala mwabawo matuku makesi ke mwambika mpano jende akabuse ufumina ku Yudai kufika yepatuvwa wangata mukaba wa Paul kudiswika nawo makasene byanza wambane. Nyuma mwimpe udi wambane mwena mukaba ewu bena Yuda neba muswike mushindu ewu mu Yerusalemu. Bashisha neba mufila mu byanza bya bantu babisama bikwa. Tumva nanku twetu ne bena mu Kezareye kusengelela Polu ne kuyiku Yerusalema to kadi yeye kutwanda munane. Nujil nukaba kuntekesha moboko bwa chinyi meme nyinganisha hinga mubwa banswike myonji apuka bidi ne bwa kufuile mfumu Yesu mu Yerusalema. Bumuva Polu kayimuso kuitaba bitu vwa bambe twetu kulekela kumusengelela twambane. Yenzeke mudi mfumu muswe bamane kushale kabidi ya mwametuku mwabawo twetu kulongolola bintu byetu bwakuye ku Yerusalema. Benedita ba mu Kezareye kutushindikisha kutufilabo kwa Nason bwatwetu kulala kwenda. Uva muntu wa mu Chipre umo waku Benedita ba kumpala. Tufika mu Yerusalema Benedita kutwakijila ne disanka. Bucha Polu kuya netu kwa Yakobe. Uva bakulu bonso bachisumbu cha Benedita basangile. Polu kubela moyo kubalondela malu onso mene avomvile mukulu mukumbaje kumudi muvoye mwenze munkachi mwa bantu babisamba bikwabo. Bamana kumva byonso abi utumbishe bumvile mukulu bashishe kwambila bu Polu ne mwanetu udi mumona mukaji bena Yuda bitaba Yesu binunu ne binunu kadi bonso bwabu batijia muba kumbaje bimpe mikenshi ya Mose kadi bavu babambile ne Polo udi ulongesha bena Yuda bonso baji basomba munkati mwa bisamba bikwabu ne kanu lonji mikenshi ya Mose kanu teki bana benu panshi nulekele bibijilu bya bena Yuda kadi netwenze chinyi bwalu bena Yuda bamwetu munu ne bamanyene udi mumane kufika nenku enza chitu jitu kwambila echi tujiapa ne bantu banayi bava benze jilaya ubangate uyenabu wikaleku pajibu bajikobolola ubafuchile mushinga bwa babeyishe nsuki nanku bantu bonso ne bajadikene mbakujane patupo
bwalu wewe mene ujanum ukumbashe mikenshi ya Mose kadi bantu ba bisamba bikwabo bakaji bitaba Yesu tukaji baba funjile bituva bajaji kene kabaji minyinyi ya nyama iva bubalambule mviji kabaji mashi kabaji minyinyi ya nyama mishipa kayi mipatule mashi balekele bwenden buche Polo kuyene bantu banayabo kushala yenabo bava bubajikobolola bashishe kubwela imunsi bwamvile mukulu bwakumanyishe dituku divobune bwakujikija kudikobolola bwalu dituku adi bavone bwakufila mulambu bwa yonsu wakudibu lumingu lwa kudikobolola lukavu pakujika kebene Yuda bamwaziye kumona Polo munsi bwamvile mukulu kusonsolo bu bantu bonsu kukwata bu Polo bela mbilane bene Israel twambulishai munayi muntu ujulongesha bantu bonsu myaba yonsu wabapefeje chisamba cha Israel mikenji ya Mose nezubu wamviji mukulu wewe lelu mubweje bantu babisamba bikuwabu munzu bwewe mufishe mwaba yewe wachijila mukiyi bava bamba nanku bwali bava mwana Polo ne Trofimo wa muchimenga cha Efeso bendakana muchimenga nanku bava bele mejine Polo mubwele nende munsi bwamvile mukulu chimvundu kutampakana muchimenga chishima bantu bonsi kukungila kunzi bwamvile mukulu kukwata bu Polo bamupulumuna bamupatula munsubu jakamwe kukanga bubibi bava bakeba kushipa Polo kadi bantu bakavamana kumanyisha mulomboli wa chisumbu cha basalayi babena Romane Yerusalemu mujima mutomboke nankudi akamwe mulomboli akubikila basalayo ne bamfumu bawo kuyelubilu kudi bavo benza mutoyi aba bamona mulomboli abasalayi benu kulekela bo chituta Polo ke mulomboli abasalayi kusemena kudi Polo kutuma jiyi waba mukwata bamuswike nkanu ibiti bashishe kwebeje yene nganyewo chikwe mwenza nchi kadi bantu bavo bela mbila bamba abamwabo nanku mulombodi kavumwa kujingulula muva chilumbu ke kutuma idiyi bwabayene Polo munsi bwa basalayi amu Polo udatanapa bibanjilu byakumpala kwa nzubu basalayi kumwambwila kulu bwalu bantu bavane lonji bonso bava mulonda bela mbilane bamushipe bakavubu bamba kubweja Polo munsi wa basalayi kulomba ye mulombodi wabune njimwa kukwambile bwalu anyi mulombodi kumwebeja ne udi mumanye mwakulu wa bena ngeke anyi na ngukwena mwene Egipitu ewu uva mutombweshe bantu matuku makese muye muchipele ne bashipyanganyi binunu binayi anyi Polo kwanda munane meme njimwene Yuda mbandele mutarsi chimenga cha lumu cha musilisi njinkulomba janisha bwang'ambile bantu bwalu mulombodi abasalayi kwanyisha ke Polo kwimana pabibanjilu kupuhisha bantu ne chanza bantu mana kupuwa Polo kubambila mubwene Eberene